Prezidente Repúblika José Ramos Horta hateten, presiza reforma membru polísia balun ne'ebé idade avansadu ona, maibé ida-ne'e kompeténsia husi governu. Prezidente Repúblika José Ramos Horta hato'o kestaun ne'e ba jornalista, bainhira remata partisipa semináriu nasionál ba loron aniversáriu PNTL ba dala 25, ho tema Hamutuk Ita Hametin Konfiansa Polísia Nasionál Timor-Leste, iha Sentru Formasaun PNTL Comoro, Tersa ne'e. Prezidente dehan tenke halo reforma ba membru PNTL ne'ebé idade ona, maibé ida-ne'e kompeténsia husi governu. Tenke ser, ha'u hanoin, tanba polísia ne'e, un ezemplu, polísia ne'e, klaru, balun servisu iha kuartél ne'e, hanesan ema sivíl baibain ne'e. Mas polísia ne'e espesialidade seluk ida. Kuandu 70 anos ona, ó labele iha loron manas ba mai, portantu. Mas ne'e ha'u entrega 100% husi ba governu, mak iha kompeténsia, iha tempu, ne'e mak governu, ne'e mak ministru, ne'e sira-nia papél 100% full time, ba ida-ne'e. I sira la'ós toba. Sira mós hatene, ministru iha estudus boot, esperiénsia. Nia mak nia hatene polísia oinsá buat sira-ne'e. I esperiénsia tinan 20 resin ona, saida mak sala, saida mak loos. Entaun, husik sira hadi'a ba para fulan ruma nia laran, tinan ida, ita haree ke buat ne'ebé presiza reforma, sira implementa dala ruma ona. Nune'e mós Ministru Interiór Francisco da Costa Guterres hateten, oras ne'e daudaun governu liuhusi Ministériu Interiór halo hela promosoens no rekrutamentu tinan oin, halo ona reforma ba membru PNTL ne'ebé idade avansadu ona. Tanba iha lakunas balu ke la haree didi'ak ba nia, entaun prontu, lakunas legais. Tanba ne'e ita mai hadi'a tiha lakunas legais ne'e para depois ita rezolve sira-nia problema, i balu iha ona idade atu ba ona reforma. Prontu, prepara sira atu ba reforma. Prepara sira atu ba reforma, atu para sira kontinua, mezmu ke sira ba reforma, sira tenke sira kontinua iha ligasaun ho PNTL. Para hodi bele ajuda polísia nafatin atu hala'o sira-nia knaar iha fatin ne'ebé sira hela ba ne'e. Emerenciana Pinto, STL News.